Aphrangsi neli ilitum aphan kapajok abang Hemphu Jisu aphan chorolo. Lapen adunthu nanglitum kadokave aphanta neli choro parpiklo. Nanglitum neli along Arnam alam nangkarjudun apot nanglitum along Arnam ahirjume padonang. Pini neli nanglitum pen kachethan ponji ke po sopo lapen karjap vangthir alam. Neliphan inut akorte comment along nangkachiningri pon do. Apo aso lapen karjap vangthir alam nangthantha pusi alangli pulo. Lasi alangliphanta chorolo. Lason Arnam alam karjuji aning kehang pen nangkachiningridun apot Arnam ahirjume padonang. Neli apor kadure pen apotsi Arnam alam nanglitum aphan nangthan ponver thekthedet asonlo. Bonta apor do-an pen ke neli Arnam alam than ponbomji. Lasi non apor ene pin pen chethan ponlonang. La po sopo karjong kangthir ke bangkethom, la bangkethom pensi inut Arnam pusi pulo. Bonta Arnam ke inutnat pusi Bible along pulo. Tangte la sopo pen karjong kangthir ke komatlo? Laso alam kachinine atum dolang. Lasi pini neli nanglitum aphan klardak pen nangthan ponpo. Pima komane Hindu korte ingjir atum la po sopo karjong kangthir angbong pen komatsi akethenei-lo pu nangarju tahai. Lasi dak helo kachethakdun thekthedetji ke. Lasi la po sopo lapen karjong kangthir ke inutnat ma mate bangkethom ma, laso alam kachiniji aphan ke ilitum Bible along kecheng alo pen le lang ponlonang. Kecheng angdengpi 1 angdengso 26. Dak Arnam pulo. Anke Arnam pulo, itum arje atengthot monit pinchonglonang. Itum asonthot lapen latum talo alang a-ok aphuthak, lapen kangjar avo atum aphuthak, lapen pi atum aphuthak, lapen pirthe adang aphuthak, lapen pirthe athak keklim jam, kebi kethi an aphuthak latum papangrilonang, lasonsi Arnam pulo. Lasi dak Arnam kipu ke itum arje atengthot monit pinchonglonang, lasonsi Arnam pulo. Arnam ke ne pule kipu kali, itum pusi pulo. Lasi itum pulote inut kalilo. Inut pu asonte ne, ne arje atengthot monit pinchongpo pusi puji. Bonta Arnam ke itum pusi pulo. Kopi apotsi lason kipulo pulote, sopo lapen karjong kangthir ta dodunkok apotlo. Lasi penang atum dak buji damdedet athek. Pima la bangkethom ta akaprek kaprek le kosonsi inut Arnam pu kipu thulo ma pusi puji. Lasi ilitum Bible along pen le lang ponthu sinang. John angdengpi 1 angdengso 1 pen 4 an. Dak pulo, Arnam sining pirthe pinchongche ako lam dolo. Lam Arnam along dolo, lapen lam Arnam lo. Kechengsi ahut penta lam Arnam along dolo. Alangli pen ajoksi Arnam kadokave pinchonglo. Alangli pen pepin ke isinat ta pinchongchedetlo. Kapinchong tang-an lam pensi chethe longlo. Lapen labangso chethe ke monit atum akathe-ang lo. Lasi dak Arnam kipu ke lahelo. Arnam sining pirthe pinchongche ako penta lam ke dolo. Lam pensi Arnam kadokave pinchonglo. Lapen kapinchong tang-an lam pensi chethe longlo. Lasi la lam ke komatlo, lake sopo lo, Jisu helo. Lasi dak John angdengpi 14 angdengso 6 along Jisu pulo, ne helo tovar, ahok lapen chethe, ne pen pete baduta Po along dam un-e. Lasi dak Jisu amethangsi chipulo, ne helo tovar, ne helo ahok, lapen ne helo chethe lo. Lasonsi Jisu pulo. Lasi la chethe ke Jisu helo. Pima Jisu ke lam, lapen ke lam pensi kapinchong tang-an ta chethe longlo. Jisu ke chethe kipi abang lo. Lasi Jisu amethang ta chipulo, ne helo chethe lo. Lasonsi pulo. Lapen ke la sopo pu ke Jisu helo, lapen Jisu ke Arnam alam lo. La Arnam alamsi pirthe vangsi ok nangcheplanglo. Lapen Miri nimso pen amahang theksi monit nangcheplanglo. Lasi la lam ke Jisu helo. Lapen ke la karjong kangthir pu ke Arnam akarjong amat lo. Neli kapangbar alam pen nangthan ponpo. Arnam ke ilitum monit aphan kapinchong ke amethang asonthot. Lasi neli monit pensi pangbar ponpo. Arnam monit abang arpum kapinchong ke marat mareng abang arpum ason kali. Monit abang arpum along ke lam lapen karjong do. Bonta marat mareng api atum ke alam ave lapen akarjong ta ave. Lasi la marat mareng api aphan ke akethitang le tovar varchor sita ahir asang ave, kaphere athai ta ave. Penang atum la marat mareng pu kachini atum do tahai. La marat mareng pu ke bang alam pen ke jontu jonwar pusi pu, English pen ke animals pusi pulo. Lasi la marat mareng api akethi ke monit atum pherere, pima alam lapen akarjong ta avedet apotlo. Bonta monit akethitang abang arpum jongsi konane atovar along varchor pulote, laso atovar along ke angthing kethe-o atum kalite chehalat haihe, kaphere do. Pima monit atum ke alam lapen akarjong dokok apotlo. Lasi monit aphan ke aron ateng pensi pip nangkok. Thang aron pen dak klemkle pin pensi pu amat vardam chor pulote kaphere do. Pima monit abang arpum along ke lam lapen karjong dokok apotlo. Lasonthotsi Arnam abang arpum along ta lam lapen karjong do. Bonta Arnam akarjong ke ilitum monit atum akarjong ason kali. Arnam akarjong ke ingthirpik. Lasi karjong kangthir pusi pulo. Lapen ke Arnam alam ta ilitum monit atum alam ason kali. Arnam alam ke ajakong thepik. Lasi Arnam lam pensi kadokave pinchonglo. Lapen ke chethe ta lam pensi longlo. Lasi lapu sopo lapen karjong kangthir pu kipudam ke lahelo. Labang kethom pensi inut Arnam pusi pulo. Pima labang kethom ta inutnat papreknolo lapen paprek ta un-e. Lasi ilitum abang arpum along ta jongsi ekarjong lapen elam ave pulote henolo. Lason pulote lake monit kalilo. Marat mareng jontu janwar asonlo. Lasi la monit abang arpum along ke ekarjong lapen elam do nangkoklo. Lasi lason thom pangrumpet pensi monit pulo. Lasonthotsi lapu sopo lapen karjong kangthir aphan ta pangrumpet pensi Arnam pulo. Labang kethom pen inut Arnam pusi pulo. Lapen ke neli ison kapangbar alam pen nangthanpon thupo. Pirthe athak monit atum akenangsot nei ke kopilo, lake langlo. Lapen ke lang ke son thom do. Ison alang ke ilitum kejunji lapen kachinglu kachingthiji aphan. Lapen hini abang ke borop herai, lake kapangsamji aphan. Lapen ke kethom abang ke hunmelan, lake arve kapajangji aphan. Lasi la lang, herai lapen hunmelan, lason thom ta amen le kaprek kaprek sitame, lason thom ta lang saide. Herai ta langlo, hunmelan ta langlo. Lasonthotsi po sopo lapen karjong kangthir ta amen le kaprek kaprek sitame, labang kethom ta inutpet Arnamlo. Lapen ke la Bible ke kecheng pen kapaklang an po sopo lapen karjong kangthir, labang kethom atum keklem akamsi toklo. Kecheng pen Malaki an ke po akailo. Lapen Matthew pen John an ke sopo akailo. Lapen ke akam pen kapaklang an ke karjong kangthir akailo. Lasi la akam puke karjong kangthir akam aphansi kipudam. Lasi la po sopo lapen karjong kangthir, labang kethom akam pangrumpet pensi Bible pulo. Pima labang kethom pensi inut Arnamlo. Lapen ke non ilitum kedobom ke karjong kangthir akailo. Po akai ta dametlo, lapen sopo akai ta dametlo. Lasi non ke karjong kangthir akailo. Lapen ke la karjong kangthir ke ingthirpik. Lasi la karjong kangthir ke kangthir atum along anchot kedodun. Thangbak be phuri phora atum along kedodunde. Pima karjong kangthir ke kangsir abang, kangthir lapen kangthirthe aphan kabahak abang. Lasi mo Jisu labangso pirthe aphan nangkangsaiji aphan kevang ahut, Jisu ke la karjong kangthir kedodun kangthir atum aphan ansi sining chiponchotji. Lapen ke la kangthirthe atum aphan an ke ameherang si varlappo. Pima non Jisu kevangthuji ke kadiyaji aphan le kevangji kalilo, kangsaiji aphansi vangji. Tangte kosonsi ilitum chepangthirdunpo? Lake Jisu ahukum kekroi pen anpar ke akaprek abidi pen ke chepangthir un-e. Lasi dak John angdengpi 14, angdengso 15 pen 16 along Jisu pulo, nangtum nephan ne inghonlo pute nangtum ne hukum aihai kroiji, ansi ne Po aphan choningriji. Lapen Po nangtum along anut kaprek akerap abang aphan nangtoiji. Alangli kaiketa nangtum along doverji, halabangso abang ke karjong helo. Alangli ke Arnam alamjir ahok alam kethan abanglo. Pirthe alangliphan deng un-e. Pima pirthe ke alangliphan theklongle lapen chinine. Bonta nangtum ke alangliphan chini, pima alangli ke nangtum alongsi do, lapen nangtum aning arlosi doji. Lasi dak kipu ke lahelo, Jisu ahukum kekroi atum along ke la karjong kangthir ke kaiketa dodunverji. Pima lake ilitum aning arlosi doji. Lasi konane a-prayer center alongsi kedoji pu lapu kali. Lapen ke konane agirja ahem alongsi kedoji pu lapu ta kali. Nangtum aning arlosi doji pusi Jisu ke pulo. Bonta Jisu ahukum kekroikre atum along ke dodunde. Pima halatum ke deng un-e, lapen chini ta chinine, thek ta theklongle. Pima la Arnam akarjong kangthir ke ilitum monit atum aphan nangkangvaiji aphansi kevang. Lake Jisu ahukum kroilo, lapen halake Jisu ahukum kroikre pu kapangthekji aphan la karjong kangthir si hakhi nangchodunpo. Neli eson alam pen pangbar dampo. Ilitum government along keron ahem chohangdunlo pulote document dovek nangji. Sorkar along ahaki, neta India asolo pu haki do nangji. Ave pulote keron ahem longdunde. Lasi document dovek nangji. Lasonthotsi ilitum sining kedun longji aphan ta karjong kangthir hakhi dovek nangji. La karjong kangthir ke document asonlo. Lapen la karjong kangthir kedo ke ne ta Arnam aso lo, pirthe aso kali pu ahaki lo. Lapen ke la karjong kangthir akai kejut lote, laso pirthe ta kejut lo. Lapen la Bible aphar ta kejut lo, kipurje thai ta avelo. Lapen ke Po, Sopo lapen Karjong Kangthir, labang kethom akam ta kapajut lo. Lasi pini neli nanglitum pen Apo, Aso lapen Karjong Kangthir alam ke la-ansi chethan pon chotlo. Bonta nanglitum jongsi konane kachini damde, kabuji damde dolang pulote comment along nang-arju tame. Lasi pini ke neli la-ansi nangtum pen chethan pon chotlo. Kethan lapen karju atum aphan an Arnam hirjume padonang. Amen.